Karbi Anglong pen nongnam kachethang klong kejui meme adim Koilamati Dungdungja picnic spot along Therepo chiklo niphai 17 arni Kra Koilamati aro atum mate arongtin arong asar atum ningkan 1 pen ephong chingrumpet pen rong rup havar hapat mesenji aphan chingki chingvai amei padoponlo. Rong along man pen kethenei komatlo pulotangte rong asar henlo. Rong asar atum ke kaiketa methang arong arup mesenji aphan longle phelang adui ahoi jutang jubat bisar kindar rong isi chokam amo pen chenglo ason ason kachingthurponji aphan lapen methang arong adon mekar atum aphan kelang kepachingbar heihui henlo. Rong asar atum ke arpu ta thedung lapen man pen ta do. Ason ason alam chethan chimum-er aphi jasemet Nilip along se kachelang ahem kimtan amat doctor ta ave, nurse ta ave. Lasi prapjin pen Koilamati along kekimtang se kachelang ahem 10 bedded hospital kangpu serakji aphan Karbi Anglong Autonomous Council aphan pachiniponlo. Non malom purthimi akemang akejoi pen longle patta arong arong adon adon cheronponlo. Bonta kelongle atum dopiklang. Kepalonglapji aphan ta chingki chingvaiponlo. Non kevangji Karbi atum hako penta ningkan 1 pen lo han kachori mate Jangmi achiklo niphai 6 Karbi okphu padoponpon. Lasi laso asai kedengponji aphan ta chingki chingvaiponthu. Klardak alam puthot prapjin pen pachiniponthuji. Kevangji Koilamati ahavar along kopine kachingthur amen pen ason ason company atum aphan longle phelang dim klong mentune ta pekpon thekthe mate chedonunde pusi KRAA Koilamati aro amephu Dakiram Ronghang ahin pen klardak pen pherangke athengno lamthe jaipon. Laso amei along Karbi Anglong nongnam kachethang khei kachinghon, Karbi Anglong methang longle phelang kachinghonpik ning theklong ove kimi asongjapo mate KATTSA tiripi mephu Samson Ingti chitingdunsi rong asar atum kachingki kachingvai kacheparai alam an ke ahoklo lapen mesenlo pusi thanpon. Laso along KATTSA Nilip aro amephu Jiten Rongpi, Mukrang Engleng, Nilip havar Karbi rong asar amei amephu Raj Teron, arongtin arong asar atum lapen basapi atum chetongdunsi mei ardi pidunsi mesen pen mei pachunpon. Chingvaipon pensi rong asar do-an lapen Koilamati along kethe keding do-an chingrum rappet pensi nelitum labangso porboha abang ke nelitum choponlo. Lasi labangso porboha nelitum mesen me-et pensi non pachunlong, lasi non kevangji angbong an sitame nelitum Koilamati arlo along kachingthurji aphan pulotangte ilitum kaiketa ning isi donai pu amen pen ajoksi nelitum labangso amen abang kan sengkanvang ta nelitum dopon. Longle phelang ilitum raikom thip nangji pu labangso West a-Karbi Anglong lapen East a-Karbi Anglong penang an methang khei lapen longri kachinghon asongjapo atum akachisong along lapuson non rong asar atum sitame kachiroktok kedo pen methang alongri methang ahavar abang ke raikom thipji pu alanglitum labangso atomon, labangso akachisong, labangso khei lapen longri chinghon nangji pu atomon kejap pen non ke ketheklong abang ke Karbi Anglong angkangpi along arongtin aruptin arong asar atumsi non abang ke alanglitum ta chinilo je methang alongri longpat ke raikom nangji pulotangte rong rup keja atum ta arpu thetang. Lapusi kevangjilang Nilip along sitame labangso kaphere meme do, bang akhei keche aso atum joijoi pen nangkacherai nangkedothip adim do. Lasi lahai pen abang ke alanglitum tame kejok kachepejok vanji aphan si alangtum kachesik mek do, ba alangtum kachiraikomji aphan alangtum abang ke kachingvai mek do. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.